Ei teagi, kust nii palju erinevaid küsimusi, teemasid, millest kinni võtta. Ma tahaks natukene torkida ikkagi seda suhteteemat või siis jätkata nagu sellega, kuna see tuli siin teemaks natukene suuremalt kui mõni muu teema ja peatuks korra sellega ka, kuna me siia suhteselguse koolituse juurde ka inimesi kutsusime, siis küsimus, mis ma olen seal kirja pannud, on see, et kuidas on võimalik olla suhtes nii, et ma ei kaota iseennast. Ja ma tahaks nagu selle peatunud, mulle tundub, et üha rohkem inimesi seda nagu kohati kogeb ja võib-olla isegi pikaajalises suhetes ja kui sa saad ka lapsevanemaks, siis see paratamatult see kaalukaussi nagu natuke ka mõjutab. Et öeldakse küll, et ise oled number 1 ja kaaslane number 2 ja laps on number 3, aga tihtipeale on see nagu risti vastupidi. Ise oled viimane, laps on esimene ja kaaslane on võib-olla teine või on 3, võib-olla üldse. Et no, ma ei nagu püüangi mõelda, et mis see õige siis jutumärkides nii-öelda, võib-olla õiget valek polegi, aga mis see siis sinu arvates optimaalne lähenemine nagu sellel oleks ja kuidas teha seda suhet või elada või mängelda seda suhet vahet ja kui pikk ta on või millistes reeglistikes või parameetritega teed on, et me ei kaotaks ise ennast ära. Sest et see on nagu oht ja kui sa selle ennast ära kaotad tegelikult, siis on ju päris kurb tegelikult. Ja mina kaotasin. Ja ma olin ikka väga suures sõltuvussuhtes. Mul on tegelikult väga tore suhe. Ja mul on väga tore partner. See on sama suhe, millest sa ennast ära kaotasid? Ja, see sama suhe, jah. Ega ma ju ei teadnud, et ma olen ennast ära kaotanud. Eks ma arvasin, et suhe ongi selline. Aga ühel hetkel sa saad aru, et sa ei jaksa enam. Et sa lihtsalt ei jaksa ja siis hakkad vaatama, et sa ei julge ise mitte midagi teha. Ja see oli mulle ikkagi päris karm õppetund. Ja kui ma päris aus olen, siis kogu oma teadlikkuse juures ma selleni jõudsin alles selle aasta jaanuaris. Nii et see on päris karm teema ja kuna see mul nii aktuaalselt lauale tuli ja kõik mu maailm kokku varises, mis oli nagu suhtega seotud, siis see on olnud üliäge teekond. Ma arvan, et see on mul elu ikkagi selline kõige karmim õppetund, aga kõige ikkagi väärtuslikum ka. Ja. Kõige väärtuslikum ja miks siis sellepärast, et ma olen nüüd iseennast nagu täiesti üles leidnud. Ja ma nüüd seisan oma 2 jalal, ma sain hoobilt täiskasvanuks, sest ma olin ikkagi keeldunud mingites valdkondades täiskasvanuks saamast. Vaatamata sellele, et mul oli 5 täiskasvanud last ja jumalast äge perekond on meil, ma ei vahetaks seda teekonda nagu mitte millegi vastu. Aga ma kindlasti oleksin tahtnud olla suhteteadlikum. Aga mis see tähendab, et täiskasvanuks saama, et ei võtnud vastutust? Jah, ma ei võtnud vastutust. Jah, et ma ei võtnud vastutust ja ma ei julgenud öelda, et ma ei ole rahul. Ja kui ma täna ikkagi vaatan tagasi, et mis on nagu kõige lihtsam asi, mida üldse ühes suhtes saab teha, mis on nagu elementaarne, on ikkagi omavaheline suhtlemine. Ja kui seda ei ole, kui see on ainult see, et kes toob lapsed ja mis me süüa teeme ja kumma vanemate juurde me nädalavahetusel läheme, siis see ei ole suhtlemine suhtes. Ehk et meie selle koha pealt nagu kasvasime lahku, aga ei peaks. Ma arvan, et suhtes saab olla nii, et me oleme kogu aeg olnud väga-väga erinevad inimesed, meil on erinevad arusaamised. Ma isegi ei oska öelda, kas meil mingil teemal on olnud sarnaseid arusaamasid. Aga me oleme jumalast hästi klappinud. Et see ei ole meid seganud. Aga mis on nagu hästi oluline, on leppida kokku mingites põhiasjades ja nendest kinni pidada, sest mis see suhe on, öeldakse, et ta ei armasta mind enam, aga mis see armastus on? See on tegelikult ju otsus. See on otsus, et ma valin sind igal hommikul. Eks ma valin sind igal hommikul ja sa võid täna olla selline, nagu sa oled, ma valin sind ikkagi.
aga seda teadlikku otsust inimesed ei tee ja mis on see pikas suhtes ja lühikeses suhtes ju ka ühel hetkel on see, et partner muutub sulle iseenesest mõistetavaks. Et sa ei näe tema seda nagu väärtust enam, ta lihtsalt on olemas ja ma lähen koju, ta on ikka seal. Ja kõik see, mida üks teeb ja teine teeb, et see on nii iseenesest mõistetav, et sa lõpetad hindamise ära. Ja mis on minu jaoks täna selline suhte, võib-olla hea suhte kriteerium on see, kui mina olen eraldi isiksus, mul on oma soovid, oma tahtmised ja oma siis arusaamised, see on okei. Ja sina oled omaette isiksus. Aga kui me kokku saame, siis me loome mingisugust sellist lisaväärtust, mida sinul ei ole ilma minuta ja minul ei ole ilma sinuta. Ja mis teeb selle ühisprojekti või aja või mis iganes asi see on, teeb selle eriti väärtuslikuks ja annab sulle selliseid kogemusi, mida sa mujalt ei saa. Ja paarisuhe on veel selles mõttes väga äge koht, et mitte keegi teine peale sinu lähipartneri ei saa sulle teha nii haiget, nagu tema saab. Sest mitte keegi ei pääse sulle nii lähedale, sul on igal pool nagu filtrid ja müürid vahel on ju. Aga tema saab. Aga sa usaldad, et ta seda ei tee. Ja kui ta siis teeb, siis on see nagu jällegi nagu selline vaatamise koht, et kus on minus see koht, kus ma ennast ei aktsepteeri sellisena, nagu mina olen. Kus on minus see koht, ehk et täna on, ma väga tervitan kõiki neid asju, mis mind ärritavad või mis panevad mind, et no ma tahaks nüüd shotile tormata, eks ju, võitlema. Et ma kogu aeg vaatan täna, et aga kus minus on see koht, mis paneb teda käituma mulle, sest ta peegeldab mulle neid kohti, mis mul on, kus ma olen lapsena kinni jäänud. Me paari suhtes läheme seda suhet edasi, mis meil on kas ema või isaga. Ja see on see koht, kus ma saan vaadata seda, et kus mina olen kinni jäänud, miks see asi mulle praegu käib närvidele. Mina olin väga suures tülis nõuderestiga. Asi ei ole ju nõuderestis, eks. Asi on milleskis muus, aga ma keeldusin sinna alla vaatamast ja ma kaklesin nõuderestiga. Ja mis ma tegin, oli see, et ma lõin seda viha endas kogu aeg juurde, selle asemel, et nagu istuda maha ja selle restiga. Lõpuks ma istusin maha ja võtsin selle resti ja ütlesin, et no nii, räägi nüüd, mis värk meil on ju. Ja sealt ma hakkasin siis nagu edasi liikuma ja sain nagu aru, et mis mustrites ma kinni olen ja noh, me ei saa ju mitte kunagi öelda, eks ju, ütleme nii, et siin lähevad paarid lahku sellepärast, et mu mees on alkohoolik või sellepärast, et mis iganes põhjused on, siis see on kõik tagajärg. Küsimus on selles, miks ta on alkohoolik, miks ta läheb ühest sõltuvusest teise, miks ta on töönarkomaan, miks ta koju ei tule, miks ta neid asju teeb, sest see kõik on tagajärg. Ja kõik need pealiskaudsed vastused, mis tulevad, et sellepärast, et see ei ole see põhjus, ehk et see päris põhjus, see juurpõhjus on siin kuskil all ja selleni jõudmiseks tuleb nagu päris palju egokihte maha kakkuda ja vaadata ja lõpuks me jõuame ikkagi lapsepõlve tagasi, kus sa oled saanud haiget emalt või isalt ja sa oled vajanud seda lohutust ja sa ei ole seda saanud ja nüüd näed, partner sind ka ei lohuta, eks. Ja kui sa sellest aru saad ja kui sa oled valmis sinna tagasi minema ja need asjad ära teed, siis need probleemid tegelikult kaovad iseenesest ära. Aga on ka selliseid situatsioone suhetes, kus inimesed ongi pikalt koos, ma ei tea, seal 5 või 10 või 20 aastat, eks ole, ja omavaheline klapp tegelikult on nagu hea. Aga ühel võib-olla on ka mõlemal, võib-olla isegi avatult võib-olla räägivad, võib-olla ei räägi sellest enne, vahet ei ole. Aga et mõlemal või ühel siis on lõpuks tunne, et ma ei tea, ongi tühi tunnena, et ta nagu ei tunneb, et tal ei ole enam tundeid, mis ei pruugi õige olla, aga mis võib-olla on ka ajutiselt kuidagi. Aga et nagu kõik on näiliselt nagu õige ja hästi, aga kõik tundub nagu nii mõttetu ja võib-olla tekivadki mõtted, et aga peaks laiali minema. Aga mis sa siis teed? Tegelikult on sul ju kõik väärtused ja kõik on olemas. Kõik töötab. Tegelikult kõik töötab harmoonias. Ja on mingi ebarahulolus sinu endas sees, suhtes endas ei ole probleemi. Sul endal on konfliktis endaga. Aga sa projitseerid selle siis sinna peale, et ma lähen siis laiali. Aga see ei ole ka õige. See ei tegele endaga siis ju. Ei tegele ja sellepärast
Või on see lahendus mõnikord ikkagi sellisel juhul? No vaata, see on hästi suhtepõhine. Ma ei ole suhtenõustaja. Ma ei ole suhtenõustaja ja selles mõttes mina täna ütlen, et vahel on lahku kolimine ainus lahendus, mis paneb teise poole mõtlema. Selle, kes tahab seda lahkuminekut siis käivitada nii-öelda, kes tunneb seda suuremat rahulolematust. Jaa, et kui vaata, meil inimesena ei ole mõtet olla kohas, kus meid ei väärtustata ja kus meil ei ole hea olla. Ja kui sa ei suuda, mina näiteks ka ei suutnud ennast stabiliseerida selles keskkonnas lihtsalt. Ma ei saanud oma närvikava enam paika. Sellepärast, et kõik trigerdas. Kõik, absoluutselt kõik. Ja ühel hetkel sa teedki mingisuguse sellise otsuse ja siis, aga enne peab sul olema oskus oma baasvajadusi täita. Sa ei saa enne seda teha sellepärast, et muidu sa kukud auku ja sealt august sa välja ei tule, sest meil on väga palju neid eriti naisi, kes on läinud kibestunult lahku ja nad toodavad seda kibedust ainult juurde ja neil elus ei lähe pärast enam mitte midagi hästi, nad ei saagi jalgu alla, sest nad on selles eelmises suhtes kogu aeg kinni. Et minu kindel seisukoht on see, et kui sa tahad lahku minna, siis tuleb lahku minna nii, et sa väärtustad teist inimest ja et sa hindad teda ja et sa suudad temaga pärast koos olla ilma, et sa tekitaksid skandaale ja asju, sellepärast, et kui teil on ühised lapsed, siis tuleb väga palju ühiseid pidusid. Ja lastele teha seda, et kuidas me nüüd, et kuhu me ema kutsume ja kuhu me isa kutsume või et mis skandaalid siis hakkavad tulema, see on nagu jama. Aga kui see probleem ei olegi võib-olla nagu teises, et ma ei lähe lahku seepärast, et sina mulle partnerina meeldi, vaid ma tunnen, et sa oled ideaalne partner, eks ole mulle nii-öelda sellises kontekstis, aga ma ise olen, ma ei tea, tühi või ei saa enam aru, mida ma tegelikult üldse elult tahan saada või olengi kuidagi õnnetuks muutunud ja rahulolematuses ma ei saa tegeleda, ma ei tea, kas finantse tõttu mingite hobidega, asjadega või pole saanud, ma ei tea, reisida või ei saa süüa seda toitu, mida ma tahan. Mis iganes see, eks ole on, kas ta on siis nagu väline nii-öelda või ta on nagu päris sees meie mingisugune soov. Et ma tahan nagu laiali minna enda pärast, sest ma arvan, et ma isegi ei suuda ette kujuta, mis mul peaks põhjus olema, et partner on ideaalne, aga ma tahan ära minna, aga ma kujutan ette, et sükst situatsioon on ka, kus sa oled nii pahuksis endaga, et sa ei suuda enam nagu panustada pereellu. Aga sa oledki pahuksis endaga, lihtsalt sa elad seda enda pahurust partneri peal välja ja lõpuks hakkab partner sulle seda peegeldama ja mul jäi enne jutt pooleli seal, eks ju, et nad lähevad lahku ja siis nad ütlevad, et mul on nõme mees, on ju. Aga see mees on nõmedaks muutunud koos elu ajal. Siis kui te kokku hakkasite elama, ta oli jumalast äge inimene, on ju. Küsimus on selles, et mida teed sina valesti, et sinu kõrval olev inimene muutub nõmedaks. Ja selles suhteselguse koolitusel me väga vähe räägime partnerist. Me räägime ikkagi sellest, mida sina ise saad endas muuta, mida sa pead endas vaatama, mitte ei pea, vaid saad vaadata, eks ju. Sest maailm on su peegel. Just, et mida sa saad vaadata, et mida see suhe sulle peegeldab, mida see partner sulle peegeldab ja saada teadlikumaks, et kuidas suhelda, kuidas vaadata mingeid asju, kuidas oma piire kehtestada, kuidas mingeid elementaarseid asju teha, mida väga-väga paljud naised ja vahel ka mehed ei tee nendes suhetes. Ehk et ja esimene asi, kui sul selline tunne tuleb, et ma tahaks lahku minna, siis istu oma partneriga maha ja ütle, et tead, mul on väga kahju, aga mul on selline tunne. Ja võib-olla on su partneril täpselt sama tunne, aga ta pole julgenud seda kunagi sulle avaldada. Ja siis te saate hakata rääkima, et aga et miks sul see tunne on. Ja meie täna räägime omavahel rohkem, kui me oleme terve elu jooksul kokku rääkinud, ma arvan. Ehk et me ei ole mitte kunagi nendest teemadest rääkinud, et mis sulle tegelikult meeldib ja mis mulle tegelikult meeldib ja mis on oluline ja missugust suhet ma pikemas perspektiivis tahan, et mis on need asjad, mis selles suhtes kindlasti peavad olema ja mis on need asjad, mis mul on täna täiesti vastuvõetamatud, aga see muutub ju väga tihti. See ei ole nii, et me 30 aastat tagasi leppisime kokku ja nüüd see täna kehtib, see ei kehti. Et tegelikult peaks selliseid asju tegema pidevalt ja absoluutselt
iidvana tarkus, milleni ma jõudsin, on see, et kui sa tunned millegi suhtes rahulolematust, räägi kohe. Enne kui sellest tuleb sulle selline pidev frustratsiooni allikas, on ju, et räägi kohe. Ütle kohe, et see, kuidas sa praegu minuga käitusid, see tekitas minus selle tunde, et mina ei ole väärtuslik või mina ei ole nähtav. Eks, et sa mina olen ka kogu aeg öelnud, et aga mulle ei meeldi, kuidas sa käitud, sellepärast, et sa annad mulle märku sellest, eks, aga see on nagu süüdistuseks. Kui sa lõpetad oma partneri süüdistamise selles, et sul on paha tuju, siis sa juba päästad väga palju päeva. Ja kui sa õpid nägema seda, kuidas sa oma suurepärasest partnerist oled teinud mõttetu mehe, siis see on nagu järgmine selline täielik eureka, et sa saad aru, mida sa oled aastakümneid teinud ja kuidas sa oled nagu seda mehelikkust maha tõmmanud ja lihtsalt sellepärast, et sul ei ole endal olnud enesekindlust, sa ei ole julgenud olla oma naiselikkuses, on ju. Et need asjad on täna minu jaoks nagu nii elementaarsed ja nii lihtsad, et mul on nagu tõesti selline tunne, et kui sellest räägitakse lastele ja õpetatakse neid vaatama oma vanemate suhteid ja sõbravanemate suhteid ja sugulaste suhteid, siis nad oleksid oluliselt paremad partnerid oma kaaslastele tulevikus, sest koos elu on midagi väga erilist, see on mõlema inimese vaba tahe areneda koos, kasvada koos, kogeda koos midagi sellist, mida üksi ei saa kogeda, tangot ei saa üksi tantsida. Tahad, kuidas tahad, ei saa üksi tantsida. Sa ei saa kunagi seda tunnet, mis on seda kaheksi tantsida, suhe on täpselt samasugune. Ja kui keegi tuleb ja maandub mul teraapiatooli ja ütleb, et mul on nõme naine kodus ainult näägutab ja on ju, siis ega me naist ei hakka tervendama ja naise seest ei hakka asju, me hakkame sinu seest otsima neid asju, on ju, et miks sul on naine sinuga elades selliseks muutunud. Nii et see teiste süüdistamine on nagu väga lihtne tulema, aga see on see, mis on ikkagi ego teema ja see juhib siin nagu täiesti valele rajale. Et sa saad kõik asjad, kõik vastused on sinu sees olemas. Küsimus on, kuidas teha oma kehaga koostööd, et sa õpiksid neid vastuseid lugema. See... Ja, ma korra mõtlesin, et meil oli selle kohta eraldi veel küsimus, aga ei olnud. Ja need jäin mõtlevad, et suhted on nagu huvitav teema. Ja paarisuhe on isiksuse arengu suhtes kõige arendavam suhe üldse, mida sa saad luua. Kiirtee. See on kiirtee iseendani, kui sa julged võtta vastutuse ja otsustada, et nii, mulle ei sobi ja hakata mõtlema seda, et aga kuidas mulle sobib ja mis on minu sees, miks ma olen sellises suhtes. Miks ma ära minna ei julge või miks ma seda muuta ei julge või miks ma öelda ei julge. Ja siis sa saad ikkagi enda kohta väga-väga palju targemaks, nii et see on suurepärane elukool. Ühtegi diplomit sulle ei väljastata. Ühtegi sertifikaati sa ei saa sellest, et sa selle läbinud oled. Kogemuse saad. Aga sa saad sellise kogemuse, millega sa saad terve oma ülejäänud elu muuta oluliselt kvaliteetsemaks. Mul oli üks äge klient, väga äge mees, üleüldse millegipärast on mul koolituskeskkonnas on põhiliselt naised, aga eraklientideks on mul mehed. See on väga huvitav ja kui ükskord tulevad, siis jäävad ikkagi käima selliselt, et nad teevad oma asjad ära, nad saavad oma see teema, millega nad tulevad, selle saavad laualt ära, aga siis nad mingi aeg käivad jälle mingeid asju tasakaalustamas. Ja siis ka 56-aastane edukas mees ja sära üldse silmas ei ole, on ju. Ja siis ütleb, et aga mul on sellest nimekirjast, mida sa räägid, mul on kõik asjad tehtud. Et ma olen sealt kõik maha tõmmanud, siis ma ütlesin, et aga sa juurde ei ole kirjutanud, et kui sa ühe unistuse ära teed, siis pead ju 2 juurde kirjutama. Ei, mul oli eesmärgiks see list tühjaks saada, on ju. Ma ütlesin, no siis võid ära surra. Sul on kõik tehtud.
ja siis küsisin, et aga et muidu, et kui kaua sa elada plaanid. Ja siis ta ütles, et 100 aastani. Ja mõtlesin, et noh, mõtle, et sul on 44 aastat minna. Mõtle nüüd natuke. 44 aastat teadlikke valikuid. Et kuidas kõlab? Et sa siin sojud, et miski ei meeldi ja midagi ei taha ja igav on ja mis kõik on ja 44 aastat sa saad valida, mida sa tahad teha. Siiamaani sa 56 aastat oled elanud lihtsalt sellepärast, et noh, tekitada. Noh, nagu me noorena ikka tekitame, eks ju, et sul on lapsed vaja kasvatada, sul on vaja majanduslik stabiilsus saavutada. Täna sa oled sellest vanusest väljas, eks ju, sa saad teadlikult hakata valima. Mõtle, milline väärtus on sinu elul. Ma loodan, et ta nüüd kirjutab uut nimekirja asjadest, mida ta kogeda tahab. Et me tegelikult oleme ikkagi sündinud siia ju kogemiseks. Ja kogemise all ma mõtlen seda, et sa tunned, mis tunne on hommikul hambaid pesta ja mis tunne on nägu pesta ja mis tunne on päikese käes istuda ja mis tunne on kohvi juua. Mitte, et sa oled kuskil mingisuguses automaatpiloodis, teed selle kõik ära ja siis õhtul tuled surmväsinult koju ja ütled, et ma enam ei jaksa, et elu on nii raske. Aga ma tahtsin seda küsida ka, et sinul endal ei olnud probleem partneris. Ma saan, et sul oli probleem isendaga pahuksis olemine. No jah, aga ta väljendub ikkagi probleemis partneriga, sest ega sa ju selles enese arengus on see huvitav asi, et ega sa ju ei hakka asjade peale mõtlema enne, kui see on sul käes. Ja siis, kui sa oled nagu kaelani supi sees, siis esimene hetk on muidugi see, et sa hakkad maailma süüdistama, sest ma kukun ohvri rolli. Minuga käituti halvasti, eks. Ja see ohvri roll võib päris pikalt olla. Ja ühel hetkel sul ikkagi see kelluke siin jälle tuleb, heliseb ja ütleb, et kuule, aga kui sa nüüd tegelikult hakkad vaatama. Ja noh, mina ikkagi põhjaliku inimesena võtsin lahti karmalepingud, mis meil oma vahel on. Ja, sest me olime olnud 5 aastat abielus, kui ma ütlesin talle, et kuule, et me ei ole esimest korda abielus. Et me oleme eelmistes eludes ka koos olnud, aga ma ei teadnud siis eelmistest eludest mitte midagi, ma lihtsalt ütlesin sellise lause. Ja siis sinna paika ta jäi ja nüüd ma vaatasin üle need eelmised elud, eks ju, et noh, nagu selline väike kättemaks on. Aga ma selles elus ei taha selliseid kättemakse rohkem, on ju, et sealt võib veel ju, meil on ju ikka väga pikka ajalugu. Nii et jah, ma ikkagi olen enda seest väga palju asju välja võtnud, ma olen eelmistest eludest väga palju asju välja võtnud, ma olen ära puhastanud kõik suguvõsamõstrid, mis on paari suhetes, sest noh, kõikides suguvõsades on ju kooselud. Noh, vaata, kuidas su vanemad ja vanaisad on elanud ja kuidas su ema ja isa on elanud, sealt sa saad umbes aimdust seda, kuidas sina elad, sest sa ei oska teistmoodi. Ja sest sul on selline mudel ees, sa teed seda mudelit, sest see programm on sul alateadvuses olemas. Ja kui sa tahad nüüd hakata teistsugust elu elama, teadlikult teistsugust, siis sul puudub kogemus. Ja sa pead hakkama kõike eksperimenteerima, sellepärast, et sinu faili kaustas, mis sul siin programmides on, sul sellist varianti ei ole. Ja kui kumbki ei oska, noh siis on, et ma tahan küll kuidagi täpselt vastupidi ja ma annan endast parima, aga mul jääb lihtsalt oskuste taha. Nii et selles mõttes on need paari suhted on väga-väga huvitavad. Noh, nagu elu üldse. Tihtipeale mulle tundub, et inimesed pigem põgenevad ära sealt suhtest, arvates, et see on lahendus, siis et uue partneriga kõik on teistmoodi, aga see kordub alati ja tõenäoliselt isegi võimendatuna. Ja mitte tõenäoliselt, vaid kindlasti. Ja see ongi see, et sul alguses on kõik need jälle see armumine ja kõik see. Ja kõik need kokteilid on sul seal alguses olemas, on ju, sa arvad, et noh, nüüd on kõik hästi, aga kui kõik see stabiliseerub, siis kõik see sama õppetund, see sama asi sul kordub lihtsalt peenemalt, peidetumalt ja valusamalt. Täpselt see sama asi kordub ja kui inimesed ju tormavad kohe suhtest välja, siis minu küsimus on selles, et ikkagi tasuks väga
mõtiskleda selle üle, et äkki on selle sama partneriga võimalus mingisugustel teistel alustel uut suhet alustada. Sellepärast, et kui sa lähed kokku uue inimesega, siis seal on see alguse armumine ja kõik see pool. Aga tema tuleb oma katkiste kohtadega. Ja sa pead hakkama jälle tegelema kellegi teise asjadega paratamatult, kui sa oled suhteseks. Lihtsalt seda sa üldse ei tunne ja ei tea. Ja see inimene lõppkokkuvõttes ei pruugi sulle üldse meeldida, sest kuskil jooksis läbi, et Ameerikas lahutatakse praegu 50% esimestest abieludest, mitte kooseludest, vaid abieludest, ja 65% teistest. Nii et seal järgmises suhtes sa annad oluliselt kiiremini alla. Seepärast, et sa saad aru, et mitte midagi ei ole muutunud. Lihtsalt värv on intensiivsem, kangus on intensiivsem, ja see on selleks, et sa ei õppinud ära esimesel korral seda asja. Loomulikult sa võid ju tervendada ennast ka teises suhtes, aga siis sa pead olema teadlik, mis sul esimeses suhtes läks mitte valesti, aga kus sa ei osanud teha enda jaoks sobivaimat valikut. Sa ei osanud käituda nii, sest ega me ju meelega ei tee ju valesid valikuid, me lihtsalt ei oska. Eks? Ja siin on nüüd variant, et kas sa õpid oma kogemusest või sa tõstad oma teadlikkust. Mul tekkis üks teooria, ma lihtsalt presenteerin sulle seda. Tundub nagu täitsa loogiline ja ma olen oma elukaaslasega arutanud seda, et sa ütlesid huvitav lause, ma sõna-sõnad täpselt mäleta, aga et iga suhtega meil siis see võimendub, aga ta läheb nagu peentasandilisemalt, ta on nii peidetud, ta on nii peenelt peidus, iga kord läheb see asi peenemaks. Ei näita ennast nii selgelt seda, see tuumprobleem, mis me enda sees tegelikult on. Läbi partneride peegeldub, aga iga kord siis nagu peidetumana. Kas siis võib selle alusel öelda, et see kõige esimene tõelise jutumärkides, kuidas nimetada tahab, esimene päris armastus või päris suhe on siis see, kus tegelikult saab alguse mingisugune see trauma või konflikti või probleemi koht ja nüüd iga järgmise suhtega siis ta intensiivistub, kui ma teda ära ei lahenda, aga ta on siis peen ja koelisem, ehk teda on justkui keerulisem, üha keerulisem nagu märgata. Ehk tegelikult esimeses on ta kõige valusam ja kõige ilmsem. Ja siis ta läheb vähem valusam ja kõige ilmsem, aga edasi läheb siis läheb valusamaks see kogemus, aga vähem ilmsemaks. Sest mulle tundub lihtsalt, et enamus suhteprobleemid ju, kus nad saavad alguse, loogiline on, et saab alguse sellest, milline oli meie esimene päris suhe, kus meil haiget tehti. Vahet ei, kas ta siis on puberteedi eas mingisugune süütu solvumine, haiget tegemine, eks ole, või keegi suudles kedagi teist nii-öelda, aga seda varmi. Aga ülejäänud suhted on ju juba nende varasemate peale ehitatud ja ma lähen ju varasema pagasiga uude suhtesse. See on nagu nende, nagu nii-öelda generatsiooni kaupa ka on või väidetavalt on, et mingidest kanduvad kaasa. No suhteterapeudid täna räägivad kiindumusmustritest. Ja kiindumusmustrid meil kujunevad välja esimese 18 elukuu jooksul. Ja sõltuvad siis sellest, kes on sinu esmane hooldaja, kas ema või isa, eks ju. Varematel aegadel pigem ema, täna on juba väga palju väga ägedaid isasid ka, kes lastega loovad väga hea kontakti. Ja nüüd sõltuvad sellest, missugune on sinu kontakt olnud emaga, kujuneb sul välja kiindumusmuster, kas sa usaldad ennast ja kas sa usaldad maailma. Ja kui sa ei usalda maailma, siis sinust saab vältija ja kui sa ei usalda ennast, siis sinust saab ärev klammerduja, nagu mina olin. No, ma ei saa öelda, et ma olen patust täitsa puhas. Ma ikka aeg-ajalt lähen täna ka ärevaks. Aga kuidas, mis klammerdub, mis moodi välja näeb siis nagu? No see tähendab seda, et mina ei ole väärtuslik, aga minu partner on väärtuslik, saad aru. Ja vältijatel on see, et maailma ei saa usaldada, aga mina ennast saan usaldada, mis tähendab seda, et ta ei usalda seda, et maailm on turvaline ja sellest käitumismustrist ei pääse mitte keegi. Me saame selle kaasa esimesel 18 elukuul. Ja kui meil ema on olnud selline jahe, eemal olev, istub näiteks nutitelefonis kogu aeg ja lapse vajadustest välja ei tee, siis see laps saab aru, et ma võin nutta nii palju, kui ma tahan, aga ema ei tule. See tähendab seda, et ema on paha. Eks? Ja ärevatel on jällegi see, et ta ei oska enda sees ennast maha rahustada
sellepärast, et tema ema on olnud ebastabiilne. Ta käitub ettearvamatult, kord ta tuleb ja nunnab ja siis ta ütleb, et kasi nurka on ju, ehk et ta on ebastabiilne. Ma julgeks täna väita, et enamus emasid on meil ebastabiilsed, kui vaadata, kuidas lastega käitutakse. On muidugi väga teadlikke vanemeid ka, ärme hakkame üldistama, eks ju, aga enamus inimesi on meil ikkagi kalduvad kas ühele või teisele poole, neid turvalisi, kellel on see, et mina olen hea ja maailm on hea, neid on väga vähe, eks. Ja nüüd selle käitumismustri sa võtad kaasa oma paari suhtesse. Sa ei võta seda mitte kuhugi mujale, sa võid olla sõpradega jumalast äge mees. Aga kui sa oled vältija, siis sinu partner võrdub sulle emaga ja tema on paha. Ja sa ei ava ennast seal. Ja sa oled vältija, kõik, mis ta räägib, on nõme, sa ei saa seda usaldada, sellepärast, et ta tegelikult ei luu sulle seda turvatunnet. Ja ärev inimene jällegi on väga õnnelik selle üle, et ta saab üldse suhtesse, on ju seepärast, et ta endast ei arva mitte midagi. Ta ennast kogu aeg materdab. Ja kui tema läheb suhtesse, siis ta selle turvatunde loomiseks, ta selle paneb kõik oma partneri õlgadele. Ja enamasti saavad kokku üks ühest servast, teine teisest servast, eks. Nii et see, missuguse partner sa suhtes oled, ei alga mitte sinu esimesest suudlusest ja esimesest mahajätmisest, vaid algab sinu esimesest kontaktist emaga või isaga. Ja sa ei saa sinna mitte midagi teha, see lihtsalt on sinu sees, aga sa saad oma teadlikkust tõstes sellega hakata vaatama, et kuidas sina funktsioneerid, kui palju sa oled vältija, mida sa väldid. Noh, kui sa ikkagi üldse rääkida ei taha, Eesti mehed on ju suhteliselt kinnised, eks ju, ega sa sealt sellist empaatilist tagasisidet saad ikkagi vähe. Ma räägin praegu sellistest küpsematest meestest. Noortemate meestega hakkab ikka pilt juba paremaks minema. Aga sinna tuleb vaadata ja täna ma olen ikkagi jõudnud sellisele arusaamisele, et kuni sina ei ole leppinud ära oma ema ja isaga. Kui sul on nendele etteheiteid või kui sul on nendele midagi, millega sa rahul ei ole, siis sa oma elu elada ei saa. Ja ma saan aru, et mõned emad on pannud sind lastekodusse ja mõned isad on olnud joodikud ja on sulle peksa andnud ja kõik siis millegi pärast on see sulle olnud vajalik õppetund ja sul on 2 valikut, kas sa jääd sellesse õppetundi kinni või sa teadlikult siis muudad seda õppetundi, tehes tööd selle teemaga, kas siis iseseisvalt või kellegi abiga ja siis sa saad edasi liikuda sellepärast, et senikaua kuni sa oled kinni selles, et minu isa käitus nii ja sellepärast mina olen selline. Ma tulen sealt, ma tegelesin sellega 55+ aastat. Ja alles nüüd läbi selle suhte probleemi, ma lahendasin ära probleemi oma isaga ja sain oma väärtuse enda silmis tagasi. Päris huvitav. Jah, päris karm teekond, aga täna ma olen jumalast rõõmus selle üle, et ma selle julgesin nagu päris põhja välja minna. Et kui sa julged nagu küsida küsimusi ja mis minul on väga huvitav on see, et kui mul tõusetub mingi teema, siis minul Facebooki voogu ilmuvad äkki täiesti uued inimesed. Ehk et mulle tuleb õpetaja, keegi, kes teeb selliseid koolitusi. Eks ju, ja siis ma panen pea ees sinna koolistustesse sisse, sest ma tahan aru saada, mille pärast mul see jama on, eks ju, ja siis ma teen endale selle selgeks. Ja kuna mul on selline aju, mis ei pea meeles keerulisi ühendeid. Noh, kõik need dopamiinid ja kõik need tatataad, kõik ju räägivad väga keeruliselt. Siis ma teen need teemad enda jaoks hästi lihtsaks, et minu lihtne mõistus saaks aru, kus on kala, kus on see, mitte sina, aga see kala, et see asi ei tööta, on ju.
ja kui mina sellest aru saan, siis saavad enamus inimesi ka aru, sellepärast, et ma teen selle hästi lihtsaks. Ma ei kasuta üldse mingeid keerulisi sõnu. Neid on igal pool väga-väga palju. Neid keerulisi sõnu, igasuguseid ühendeid ja igasuguseid, vahel keegi küsib, et mis kursustel sa käinud oled, siis ma isegi ei suuda välja öelda neid kursuste nimesid, kus ma olen käinud. Ja lõppkokkuvõttes see ei ütle ka sulle ju mitte midagi, mida ma õppinud olen. Et oluline on see, mida ma täna teen ja kuidas ma inimesi aitan. Ja see on palju olulisem kui see, kust ma seda õppinud olen. Ju mul on siis vaja läinud, sest ma olen õppinud ikkagi peale seda, kui ma ülikooli järele õpetasin, olen ma ikkagi õppinud ainult neid asju, mis mind huvitavad, mitte enam neid asju, mida peab õppima. Nii et selles mõttes on ikkagi, sa saad väga-väga palju asju ise teha, oma elus kõiki asju, täna ma ütlen, et kõiki asju saab muuta. Ja ma olen täiesti kindel, et saab muuta ka geneetilist informatsiooni, ehk et saab tegeleda ka geneetiliste haigustega. Ma ei ole kunagi proovinud. Mul pole siukest klienti lihtsalt tulnud, kellel oleks seda vaja olnud. Aga muidu täna ikkagi, ja kuidas mul see asi siis toimub, mida ma nendel koolitustel teen, on see, et ma olen lugenud ja kuulanud väga palju koolitusmaterjale. Ma olen teinud enda jaoks mingisuguse loogilise süsteemi ja siis ma üldiselt olen teinud endale mingisugused märkmed ja siis ma istun arvuti taha ja siis ma ise üldse ei tea, mida ma räägin. Et siis ma lihtsalt hakkan rääkima, et ma muutun nagu kanaliks. Ja mul on olnud selliseid koolitusi, kus öeldakse, et kuuletaga, et nüüd sa pead võtma pliiatsi ja hakkama joonistama ja ma ei tea, mida ma pean hakkama joonistama. Ja siis ma joonistan ära ja siis ma mõtlen, et otaga, et ma ei ole sellist asja mitte kuskil näinud. Ja siis ma mõtlen, natuke, ütlen, et nojah, et võt, nüüd ma joonistasin ühe asja, et ma saan, aga ma järgmisel korral oskan seda nagu lühemalt ja loogilisemalt seletada, sest ma ei tea ju, mida nad mulle näitavad või mida ma joonistama pean, eks. Nii et see on väga-väga huvitav ja järgmisel aastal siis seal Muudan oma elu kogukonnas me hakkame tegelema emotsioonidega. Sellepärast, et mul oli väga huvitav kogemus. Ma siis nüüd paar nädalat tagasi oli mul selline juhus, kus mul, seal emotsioonideks ma olen olnud, enamus inimesi on ju seal alumises osas, eks ju, kus on need rasked emotsioonid, eks, aga kõik see, mida me tahame, see on seal üleval pool, on ju. Ja siis alates julgusest on siis see joon, kus sa jõuad julgusest üles poole, siis sul elus hakkavad asjad väga kiiresti muutuma, on ju. Ja mina käisin seal üleval kogu aeg, aga ma kukkusin ikkagi väga tihti sinna alla otsa tagasi. Ja siis ühel hommikul ma ärkan üles ja ma tunnen, et kõik on teistmoodi. Ma olin siis teinud enda jaoks mingid otsused, mis olid jällegi nagu kastist välja, ehk et nagu ei ole loogilised ja on nagu päris sellised elumuutvad. Ja siis järgmisel hommikul ma tunnen, et mul on pea täiesti tühi. Täiesti tühi. Ühtki mõtet ei ole, see on väga huvitav. Et muidu siin mingi traalivaali käib korraga, on ju. Ja siis mul oli selline tunne, et vaata, keegi vajutas nupule ja võttis mul välja selle ohvrirolli ja selle enese mitteväärtustamise CD-sid. Selle programmi võttis välja ja pani Beethoveni asemele. Ja see on täiesti müstiline, kuidas moodi peale seda ma vahel kukun sinna alla, aga ma saan väga ruttu üles tagasi. Ja nüüd ma jaanuaris siis ma ei tea, kuidas see välja hakkab nägema, mul pole praegu õrna aimugi, jaanuar on nii kaugel, on ju. Aga ma siis nüüd jällegi kõik need, kes nüüd tulevad Muudan oma elu kogukonda, on ju, siis need ma võtan kaasa ja me hakkame siis sealt kõige alt sealt süüst ja häbist siis otsima seda teed, mis temale sobib, selleks, et ta saaks ennast sealt võimalikult kiiresti tõsta järgmisele tasandile, on ju. Et kui me jõuame sealt apaatsusest ja sellest kadedusest ja nendest asjadest läbi, eks ju, et kui me jõuame juba viha tasandile, siis kuidas viha panna enda ja kasuks tööle ja siis sealt niimoodi kiiresti uhkusest üle hüpata ja jõuda siis julgusesse ja hakata nagu reaalselt midagi tegema. Ja see on see võti, kuidas sa saad siis, kui sa jälle sinna häbisse kukud, me kõik kukume sinna aeg-ajalt, meil kõigil on aeg-ajalt millegi pärast häbi, on ju.
siis sa saad ennast lihtsalt väga kiiresti sealt üles tõsta, selgitades, et noh, okei, mul on kahju, et ma nii käitusin, eks. Aga ma ei jää sinna enam kinni. Et see on nagu see pool, kus me siis jaanuarist jaanipäevani läheme. Ja mis me sügisel teeme, pole praegu õrna aimugi, aga teemad antakse.